Phumkaham jotonono tini haino hai sanjanano tui kok thaisa thani sanan bagai ma phaipiuga bagai yasakha haipano sanjana sori belai khaibari jongmani bagai bini properly bo borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abno follow khaimayang tongkha ngai horokai to bini sak rok belai khaina kosto manjago bo dili mane hopung sirigoi kabo bohok sajago bohok bo ek side phone fulibo ngai ni moton kono Kerja kasung bah, babi nama babu tu kerja tam hanya kaya bini yang beman tu dili no ho pung sabun mat kulai ya borok. Lukurok sesai mansi nai. Abo tu dobor sini hegaris nai agot tolawa. Matai rok sesai mansi. Dosta ni kulai jo kanai borok. Zai burni agini bormun tinda rok sopayan. Audio ongalakha. Ang sana tanggai kok kaise bini yakung rumun mana ang saya. Bini je ogo kaisa botala gorjama khe rubun man saje rubun bini mamani khokti nok joto khana kana o ogni botala je rubun himeni obona sangwanago obona ang joto video no ang masago jini tipara sa hinjonai bisyong baksa tongo porasona khai porasona mangkhai bo nairungya tangoi sagai songoi nungoi khungsa sakai bo nairungya chalanai thok burinai thok hamjagai maya goya hinggai bo nairungya obohai ongo hingkai jini borokni orokai tongo bakasayani obohai montro saya tantro mantro bo tongo sika borokno phiangnai saya sugya khainai oboni baina sini tiprasani bisi onek no saya suya bo bango baka ham talia sini tiprasani bisi onek baka ham talia tongo oboni bagai obonang video khayo bo baksa comment khayo takbo de obohai rok tong obohai rok kare takbo obohai tongo hasaka go obohai tongko takbo tongko koriyongnya kak bini og je bodala tormani obo nang hino obo kaisa sungni mokol chaya bai naisho mani rok se ongkhana obo hinai kitabo nogo to toi pheka barayong no tamong no obo to saimia matai rok se saiman sinai hingkai takuk pohor bai bisal boksalong nai poilani simino bono loge rogo subachu khayai lukurung thani subachu sanai bahai khaipemani nogo tokai ni khanai bo kisa bakago dukhunang man hayo thaka jungno tai kisapung kolkhai sayang lang hanai ge takuk pohor bai takuk bisal ta saka kisa khanai nai di kai video to esuno channel katal hingke like subscribe share khaidi hambai joto sini tiprasa kaisa ko khanawi asomsa belakhe tamjani haima tongha jini kuya sanjanani khobor ta tam sanai asomsa khanawi bo nogo phaina hanai khanawi belakhe tamjani haima tongha nge sangno bo bini guardian ro kono sahorma krai ngai phongo dang khamu kaisa video rokon phongo kaisa bini mama update rohor ka whatsapp te hingke nai jaga ta update hanai tongo amo hai phainani amo hai ro ko gyana hanai tongo ta update hanai tongo ang update di khaba sakha hanai tong mani ta nge boi call khayo se saimano samjana treatment khailia nogo phai tongo mai ngai khanawi tam jani haima tongkha ngai tam sanai wana si thangka actually jon kisi chalai janani dorkar bo video khai roka thik no angkha jon kisi cha janani dorkar tang ke jeng to noni first to last object of hana jong non suba khari tongo jara noni update sanai rok to nek call bo khai chona bone update bahai hanai nge jeng bok bai krungani khub chaitokha bini babuno call khaika barbar romia gatai bini mana call khayo busy phanangai mana ojora rogo ke haipano ke update na kare ke tabuk mia sario sing bini babu bai kisa kok saka ka bo sawo sing tamro khaima chano sing kisa budir ding sawo ke
sini dada be kok sar Afro to Simon bole kol khai. afupano jono sana dorkar bro जों नगो फाइसिनायनि साननानै नांमानि ता ना